Gilbert Soro urya ni ncabwenge ikintu ca mbere ndamuzi ni ncabwenge igihe cyose nicaranye nawe every time akaravuga nanje mandiko ndiga si jeje nyene nibeshe mushingiye ntaye Soro ni ncabwenge yari kariga iyo karavuga ndiga yarankunde cinema mugabo hariho naro nabandi benshi aha ndavuga ba Mimi Mireye ba Sabasi aba bantu bose bakora style ya gospel nukuri banshika ku mutima barampimbara ariko mu ruhande nagugwa gubuhinga ni ikino kwactinga ni Soro nganira n'abaciye ni Gilbert Soro ariko niwe muntu muzima ubu dufise ngaha muri cinema ndabivuga na volume iri hejuru aha muri cinema ndundi kubijanye kuko ifilme iryoha bivanye na idea ibirimo idea rero zirashobora kuba zihari muga kwijanye no gutunganya irerese aha mu Burundi niwe wa mbere niwe wa mbere navuze kuri novuga ati muzita gute mwebwe abantu mama mwagize ama formation novuga ati je d'acteur voilà c'est ça bavuga ko mwese ashaka kubumvisha ko mukina kumwe mukarira kumwe mugatwenga kumwe n'abantu batwenga kumwe cyo bakarira kumwe ariko kina bivyo bibaye uniforme donc jewe Yaganawe TV. Hello my people, Gwagwan my people, it's me Alan again, I'm the one and the first. Ndabaramukije bakunzi ba Yaganawe TV aho mwese aherereye mu mpande zine zigize isi mu cubahiro Imana yabahaye bakunzi bo Burundi ba inshuti z'u Burundi mbaze ndabipfurize n'umunsi mukuru mweza aho twibuka imyaka 63 iheze u Burundi bwikukiye ni iteka nangere ni akanyamuneza ku barundi bose ukabura umurundi ukabukunda Burundi rikambaza na wewe ndakwipfurize umunsi mukuru mwiza cyane ni jewe aremwe amaze kunyumva kuri Yaganawe TV nkuko twama tubibagenza mbanze ndabibutse bakunzi ba Yaganawe TV ukaba uri mushasha ubanze ugire subscribe kugira ibiganiro bize biragushikira bikimota ubushasha like na comment kugira utwereke yuko ivyo dukora ubikurikira canke ubishima simba DJ nyine mba ndi kumwe n'abatumire beza bagiye batandukanye mu biganiro tugiye turakora nkuko twebemereye kandi ni ntumbero ya televiziyo yacu ari aho duha akanya abandi bakayaga ndi kumwe n'umutumire umusore ameze neza cyane umusore akimota ubutoto reka mbaze ndamuhe ikaze ni karibu abanze abaramutse ndabaramukije mwese abakunzi bo kuri Yaganawe TV amahoro y'Imana be kuri mwebwe mushobora kwidondora kwa dukiranje ndakuzi abandi ngira bari kwa dukikirana bashobora kubidondora je banyita Moses tuyubahe nkaba ndo Murundi avuki Muyinga uyu mwanya abarizwe Bujumbura nkaba nkijicwe kunda Yesu umwami karibu cyane mu bwami bwa Yaganawe TV wisange ni televiziyo ihari kugira ize iraha umwanya abantu bayage bongere bashikirize ivyumviro byabo Moses umeze neza rero cyane nukuri ndashima Imana ameze neza kandi murakoze kunyakira yego wisange ugubwe neza cyane na jewe ndi yakiriye ndakiriye nako radukwirikirana bose aho bari cyane Moses tuvuze Moses tuyisenge tuyubahe Moses areka tuze gukoresha Moses Moses ni umuntu ki akora iki asanzwe abayeho mu buzima ameze gute Moses ni umuntu ari ngaho musore ko mumubona ngaha kuri screen yanyu nkorera Imana ndi umuririmbyi nkakina na cinema Okay, reka tube twinjira neza na neza mu bikorwa ukora mu nyamwuga bwawe ukora ni mu muziki na cinema byose ubihuriza hamwe ibyo bintu birakorohera kubikorana byose Moses namenga uvuga ati reka nje mu muziki gusa cyangwa nje muri filme gusa donc
kubera biba biri muri mba nshaka gutanga image imwe ibyo nkora byose mba nshaka gutanga image imwe kugira abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Hari bivana n'abantu nyine bakira message abantu batandukanye, hari abaryoherwa bariko baravyumva mu ndirimbo, hari abaryoherwa ariko barayibona bikinwa babibona mu buzima busanzwe mu buryo bw'amareresi. Rero cengerageza kubikora byose kuko nitara zose ndazifise. Voilà, reka rero tuce tubigabura tubanze tuvuge ku muziki gusa hama turaza kujane mu mareresi nayo nyene kuko urumva ko ari bikorwa ukora. Mu bijanye n'umuziki ukora wenyene ucanka ukorera muri groupe, hari team ufise ukoreramwo mu muziki? Nkora ku gatwe kiwanje ndi jenyene. Ego. Ivy'umuziki wewe wihikiye kibanza kimeze gute muri wewe? Iby'umuziki by'indirimbo mpimbaza nizo ndirimbo ko n'umuziki muganguma mvuga umuziki nguma numva umengo kuravuga sekira. Oya naco ni oya gospel. Reka ni gospel naco twituma ko n'ubundi n'umuziki. Umuziki nivyo. Ni music. Bo uko ndabibayemwo muziki ndawiteza nk'inzira yo kuvuga ubutumwa bwiza, message shaka guha isi, shaka guha abantu, message iri muri jewe ndayitanga mu buryo bw'umuziki vyibura abantu bashe kubashikira bayoherwe nabyo. Mu muziki ukora ni gute uba wumva nyene muri wewe ubikora ni nk'impano canke ubikora avuga ati ngira ndabikora kugira ntangiyo message tu canke urumva muri wewe ari impano zawe? Yeah. En fait naririmbuye navuga ati impano mfise nizihe ndasanga mu mpano mfise harimo iya sinema, harimwo niyo kuririmba. Ndavuga ati reka ndabikoresha mu kubwira ubutumwa bwiza abantu. Novuga rero ko ari impano mfise kandi nca ndayikora mu buryo bwa kinyamwuga. Watanguye kubona ryari yuko ufise impano, watanguye kuririmba ryari bikaja ku mugaragaro? Kuva kera mugabo narabikunda ubwami nabwiye ndabikunda maze gukijwe. Je nakijwe muri 2014 muri 2014 le 10 octobre niho nakizwa, niho nakira umwami Yesu. Hama canangura kwinjira mu bintu byo kuririmba rero mu ma église. Byari bingoye kuko navyo narimenyereye. Hama niho naca fata ingingo kuvuga ati reka nkore cane kugira ngo umunsi umwe nzotanga ivyumviro vyanje bice mu kuririmba. Indirimbo yanje ya mbere yatanguye kuja ku mugaragaro ni muri uno mwaka nyene ndi mushasha. Haheze amezi 3 giye. Ubu hagomba kurikira ku yindi rero ya nayo mpamvu yatumye nzana ngaha. Indirimbo ya mbere yitwa gute? Irimo message ivuga gute? Indirimbo ya mbere bayita Mvura. En fait abantu turashaka gukurikira Imana, turashaka kuyubaha, turashaka kuyikorera. Nta muntu n'umwe atabafise inyota yo gukorera Imana no kuyikunda. Ariko ubuzima ducamwo tugenda turagwa mu bintu bituma dushafura, tugakora ivyaha, tukagira iki. Ariko kandi turafise Yesu Kristo yaje kugira ngo atubere inzira yo gukizwa nyakuri. Duhabwa imbabazi vyoroshe. Rero duhora tugenda tugashikiriza ivyumviro ibambe ivyaha vyacu hama Yesu akatuvura. Donc niyo kwivuza ku mwami Yesu Kristo duharigwe tubandanye urugendo. Moses mu gisata nyene c'umuziki wa gospel usanzwe ukora, tumenyera abantu baririmba indirimbo za gospel, dusanga ari abantu bagiye batandukanye bafise imico itandukanye. Moses turakuzi mu misi heze ufise look ya dread ku buryo abantu benshi bavuga ati Moses biratangaje kubona aririmba gospel. Tuya tuzi ko tusukuja gusanga muri sekira ariko dusanga byukuri urakijijwe. Eske wewe
abantu bagufata gute cyangwa wewe wiyumva gute ufise look ya dread cyangwa uko wari wikomporta? bo nari narayivuze mu kiganiro giheruka ahandi haraha navuze natanze uwo muco ofet je nari nakijo muri 2014 naravyagenze neza gushika muri 2018 gushika muri 2018 nari mu myaka ya adolescence ndafatwa n'ibintu nyene byo kwikomporta ukuntu ndasubira inyuma ariko gushika muri 2022 ndasubira kandi ndagaruka rero iyo distance yo kuva muri 2018 no gushika muri 2022 nibaza ko ari wabonye ayo maluku ya Madrid nafise look ya dread kuvuga ko nari nagiye mu bintu bibi cyane ariko ngiye mu buzima bwanje nakuze nkunda abantu afise Madrid muri iyo myaka naguma numva nshaka kwishimisha cy'ubwanje nshireko ivyanje ariko mu nyuma nza kubikurako mugabo muri jewe hari novuga gute akaranga mutima kugukizwa ndabuze ngenda vyita donc kameremere k'umukristo kameremere k'umukristo niko nari mfise indani muri mugabo inyuma nari nshaka kumera nk'abandi ariko muri Kristo suko ntidushaka kumera nk'abandi ahubwo dushaka kumera nka Kristo byari byarabaye kugira ngo Yesu Kristo anyigishe nkikubona tukibona indirimbo zawe nka jewe vraiment ndakuzi urabizi bakunzi baga nawe TV Moses twariganye nse nkugushinga intaye gatoya yego ndakuzi nk'umuntu yarahoze cyane ku buryo byari bigoye niko twumva ijwi tonda kushona dread uhoze wicara ndivuga ko wicara inyuma cyane waranacegwa no muri exam uracegwa cyane mboze muri exam kandi warufise n'indi ngorane ndayivuga ihoze gusa byari biryoshe ko niho twahuriye twiganye hari mu wa mbere kuri university sawa urumva ko ndahibuka natamye akamyisi yaciye Moses mu rugendo rwawe rw'umuziki imiziki ukora ndakuravye nka pense physique uratandukanye n'imiziki ritme ukoreramo itandukanye twaraza aba Press Mushindi aba Victoria Team bakora indirimbo umenga ziri proche cyane na Sekira wewe ubivuga kwiki tugiye kuraba wize usohora indirimbo ziri kijya gatoya yize wabo mugabo zose zivuga Kristo wewe style bakoreramo yivuga kwiki bo umuntu wese bivana n'umuntu base nivyo na modere y'umuntu ashaka kurikira nk'ubu jewe ivyitegerezo vyanje ni barya bagabo banditse indirimbo za kantike barya bagabo banditse indirimbo za sinzi ko ari abagabo cyangwa abagore kuko ntabwo twabumvise amajwi yabo ariko nje nivyo vyitegerezo vyanje ambavu yabarya abandi bagabo hari abandi bagabo ngaha mu Burundi babikoze neza hariho ba Apollinaire hariho ba Dudu hariho ba Pastor Lopez ariko barabikora neza bivana rero n'ivyitegerezo biba biri imbere yaho ushaka ugomba gushika rero mvuze nka ba Press Mushindi sindabizi abo bashaka kunyaga abo bashaka kugira ubutumwa bwiza baribo bivana bashaka kugira ubutumwa bwiza ariko je indirimbo wamba DJ nkora ritme nkorerako cambure style nkorerako ni style mu bakizo twunda kuyita kari adoration indirimbo zo gusenga indirimbo umunyoko urashobora kumva aje mu rushengero indirimbo umupapa w'umuhumu urashobora kumva indirimbo ushobora kumva message nta bintu bitumvikana birimo ibintu biba byumvikana mukumva nyine ko manika amaboko gasenga cambure ukumva ko kwiyegereza imana ugasenga kubera ki uvuze ko wafashe nk'icitegerezo abanditse kantike barya bagabo bafise ivyumviro bizima barya bagabo barafise n'Imana cyane sinzi ngo ndabita abagabo ngabo sinzi ko barabagabo gusa ico nzico bajya abantu zirya ndirimbo iyo uzanditse dufata nk'indirimbo ndakunda indirimbo kirivuga ngo Yesu ndagukunze gose indirimbo ya Sakarani 4 yasa njyana je ndayize
ni indirimbo vraiment indirimbo ziba zimeze neza Yego. umva memba uko nayizi nawe Mm. umva ni indirimbo ni zibihe yego Moses kugira tuje mu gice ca kabiri kijanye na firme ko navyo nyene babikora reka tubanze tugusabe abariko badukwikirana bashaka kuvuga ati isi uyu muntu byukuri ni umuririmbyi rega nta kindi shaka abanzu bashire ka kapera bumve vyukuri ko kuririmba bishoboye canke ntiwazanye kitara sinazanye kitara abantu tuyasimu oya bashiremo bashiremo gatonya uh cyangwa babwira amajambo agizwe n'indirimbo ya mbere wakoze voilà indirimbo yanje ya mbere ivuga ngo ndaje imbere yawe mwami ntaco ndico narafutanye ariko ndagomba kungira ico ugomba komba umvure ndakira undokore ndarokoka bashe kubandanya urugendo wow majambo meza cyane igitero cya kabiri kiravuga ngo nasa n'uwahwereye nasa n'uwahwereye njanjaguritse mbabaye narisigaje gatoya ngahetura ibyaha vy'isi yose none ndavy'umusaraba amasate mbamosozi agahinda ni kenshi ndipfuza gutabagwa mvura mwami jewe ndakira undokore ndarokoka mwami mbashe kubandanya urugendo mbashe kubandanya urugendo reka nababwire baje kwiraba kuri Moses official niho iri ni indirimbo bazohizagirwa bazosenga utanditse Moses official urashobora kwandika Moses by Imvura. Yes. Moses ko numvise ufise ijwi ryiza uririmba neza imyiteguro canke bavuga amatizi uyagirira he witegurira he ivyo kuririmba mbo ndabaye muri chorale ndafise chorale mbayemwo chorale yitwa Semer yo muri Eglise Museni niho sanzwe nkisengera ego okay wow ni byiza cyane kare tuje mu gice kigira kabiri kijanye na filme naho nyine bavuze ko ari bwo buryo nabwo nyine ukoresha gutanga message ivuga ku mwami ego ivya filme navyo Moses navyo wabitanguye gute navyo wavyinjiyemo gute umwuga wa cinema nawutanguye muri 2019 muri 2019 nari bwamanuke ngaye Bujumbura nahaje 2020 nari nkiri muyinga kuva nkiri muto narakunda ibintu vy'amareresi narakina mu ma eglise narakina ku ishure ariko nza gukora avuga ati reka nabishire ndabifate nk'umwuga canangurira muri Sky Media imuyinga kwa Migo ndamusuhuje kenshi nkoze biganiro nkibe namusuhuza niwanzanye bwa mbere imbere ya kamera ego muri 2019 niho nabitangura muri filme bita uzonyituriki ego ko navyinjiye umaze gushika i Bujumbura uravuze ko wabihereye imuyinga ntibyakugoye ko nzi biba bigoye gushikira mu yindi societe utabumenyereye abandi bantu bashasha kugira uronka ukinira canka mukinana byarafashe umwanya nyene byarafashe umwanya kubanza kumenyera
ariko kubwo n'ubuzima ishure narifatiriwe na vyinshi vyatuma ntashobora kwisanzura kugira ngo ufate uwo mwuga wa sinema hama nubwo naciye ngenda guhura n'umuntu abantu benshi bazi bita Liberi Nsoro baramuzi benshi niwe twaciye duhura hanyuma ndagenda canja muri Burundi Film Academy ntanguriramwo ndiga barama certificat canangura ndabijamwo Moses tumubona mwahe mafilme iyo bamaze gukinwa azwi mu filme zimaze gukinwa zizwi ni nyinshi maze kujamwo ndaboneka muri filme Nsoro ndaboneka muri Feu Rouge abantu benshi bazi nk'ubiri kiraryoha Feu Rouge narabonetse muri Karamu y'ibihe igihe narabonetse muri Victoire ndaboneka muri indi ni nyinshi muri rusangi uravuze ko waciye no muri Burundi Film Academy donc umaze ni filme ziriko zira trading amino misi numva zose wadiciyemwo uratubwiye ko neza na neza wabanje guhura na Soro Nsoro wewe umuzi kwiki donc personnellement wewe uvuga ati jewe uyu muntu ndamuzi kuko namubonye Liberi Soro ujya nincabwenge ikintu cambere ndamuziko nincabwenge igihe cyose nicaranye nawe every time ariko aravuga nanje mandiko ndiga sijeje nyene nibeshe mushinga intaye Soro nincabwenge yari kariga yari karavuga ndiga na cyane cyane kuvyerekeye umwuga wa sinema ikindi naco arakundana ego umuntu mwiza vraiment ni bese mu bantu bari bo bose baba bakinye umupira cangwe abaririmbyi caba nk'abaki umuntu wese akora ikintu aragira umuntu w'icitekererezo mu buzima bwiwe ninde we mu bakinyi ba firme ndundi ngaha ugira nk'icitekererezo cawe ni benshi ni benshi hariho umukinyi ntazi izina nabonye filme yiwe imwe y'indundi sindamuzi izina akinye filme yitwa Impwemu y'ijambo ndayizi na izina ryo ntaryonsi filme ndayizi ayitwa Thierry ndamusuhuje hari hose Thierry ijya filme vraiment ijya niwe muntu wa mbere aza ku mwanya sindamuzi ntabwo yabandanije kandi n'andi mafilme benshi ndamubonamo ndakeka ariko yahevye ibintu vyiwe vraiment yarankundije sinema murakoze no kumbwira izina ryiwe sinzi ko kiba no mu Burundi ahubwo je nabonye ijya filme yiwe gusa nta no ndabona vis-a-vis yaratumye nkunda sinema kuko ari muri style je ngomba gukina nshaka yarankundisha sinema mugabo hariho naro nabandi benshi ndavuga ba Mimi Mireye ba Sabasi aba bantu bose bakora style ya gospel nukuri banshika ku mutima barampimbara ariko mu ruhande nagugwa bw'ubuhinga ni iki no kwactinga ni Soro voilà muri rusangi kenshi baravuga yuko abantu baciye muri Burundi Film Academy Burundi Film Academy ngo iraforomata abantu de façon que umuntu uko yari yipfuza gukina ce kugira ku byiyumviro vyiwiwe bamukuramo ujya vyiyumviro bose ngo bakoze kumwe donc umuformateur wabo nawonze bose ngo umuformateur abakora kumwe donc abaforma donc baza bameze nkawe ico kintu cyo bivugako uwo muformateur ubundi wewe nta wonzi nganira n'abaciye ni Liberi Nsoro ariko niwe muntu muzima ubu dufise ngaha muri sinema ndabivuga na volume iri hejuru aha muri sinema ndundi kubijanye kuko ifilme iryoha bivanye na idea ibirimo idea rero birashobora kuba zihari muga kwijanye no gutunganya irerese aha mu Burundi niwe wa mbere niwe wa mbere navuze kuri novuga ati muzita gute mwebwe abantu mama mwagize ama formation novuga ati jeu d'acteur voilà c'est ça bavuga ko mwese ashaka kubumvisha ko mukina kumwe
mukarira kumwe mugatwenga kumwe n'abantu batwenga kumwe cyo bakarira kumwe ariko kina bivyo bibaye uniforme donc jewe arashobora jewe umwe wese amukuza sero y'ingene ameze sero y'ingene amubona ntitwokina bimwe mugabo gusa principe dugenderako ni zimwe nyimba tubwiye ati jeu d'acteur zihari nyimba ari emotion ya pere nyimba ari emotion yiki nizo utegereza gutravailler mugabo rero abare b'abanyempano gusunzya abandi urumva twese nitwo bikora kumwe kuko uvuze ngo turire kumwe je norira kumwe n'umukobwa nakajya haje kabako ivyo kunda ariko gusa abashaka ko twese tuba abantu bazima yego Moses wavuze yuko ba Mimi bose ari byitegerezo byawe hari filime murahuriramwo kugira wumve wisanzwe canke hari yubona muzava muhuriramwo novuga ko ubwo bari ubuntu nobangiriwe Mimi Mireille avyumve Sabasa avyumve numva uyundi Mimi Mireille na Sabasi nibo bacane cyane akunda gutanga message ziri direct mu buryo bwa gospel cyane atandi ma histoire iki ubona ati abantu bakina ukora bariko baravuga Imana babaye bantumiye no bishima Imana. Okay, sinzi ahantu nabonye canke numvise mbona bariko baravuga yuko wewe hole canke novuga baguhaye hole teme itavuga ivy'Imana wewe ngo ntavyokina ngo ntuzobikina ivyo bintu nivyo ego bisa nkavyo mugabo gusa abantu bace babifata mu buryo buremereye ukundi kuntu ofete nubwo navuze ko hole atari itijanye n'ivy'Imana ko ntoyikina nyene hole urayikina mugabo ibifise idea iri nyuma isunika ibifise cyumviro kiri nyuma kibisunika nimba jewe nerekanye ko ndiko nkinzoga kugira are azihebe ziriko kuma zimugirira nabi cyambure aziveko ni sawa sinibagira ko ndi umu artiste ntegereza gushiramwo mu vyo nkora ariko sinoca nkora filme zirokoza soni cyambure zo kuyambika ubusa cyambure jivyo nkora ntegereza gucungira ko biko bihesha icubahiro Kristo bidahabaye bihesha icubahiro Kristo ndabiheba kuko ari abagabo ngaha babagwiza tunga afisa amahoteli hoteli zabo utaji winjiyemwo hatashobora kwinjiramwo swati yinjiramwo abamariye hakinjiramwo umuntu umwe umugore umugore cyamure umugabo ukwiwe umugore ukwiwe mugabo nta busambanyi bera muri zo hoteli ayo mahera yarayabusanga barayazinutswe bakayaheba kandi baguma batera imbere nawe uvuga ati jewe kitari objectif atari sinshobora ijyo bugimana avuga ngo vyo kumara ikikunguka ivyo mwisi vyose wari ku buzima bwawe ukabutanga kucira vyo neneje nanje vyo marira iki kuronka mahiti kwamamara kugira iki mugabo mubiri koza soni mu bintu bidahicubahira Imana inyuma yavyo n'umuriro iyo ni idea nziza cyane kandi kuhaje kandi agushikikiye donc turiko turaraba abantu mwaciye muri Burundi Film Academy ndakunda kwigara ko cyane kubera abantu benshi dukunda gukorana kenshi usanga baraciyeyo mukunda kugaragara mu yandi mafilme y'abandi bantu mugabo bataciye muri Burundi Film Academy donc mukaja gukinira mu yandi matimu ni kuberi iki mena amafilme yiwanyu mure yariza avuga ati cinga jewe ndabati ahubwo ndabazane bariya by the way uvize bwo nibitandukanye nuko abandi batukunda kudushinja ahubwo kwandi mafilme tutakunda kuyajamo ariko uvuga ko tuyajamo tabibona ego donc wewe gutandukana ushobora gusanga wewe utarajayo ahandi bandiko mvuga abandi ko navugiye muri rusangi abantu bamaze guca muri Burundi Film Academy ofete twebwe muri Burundi Film Academy nta hamwe twimiriwe kuca umuntu wese adusangiye umwuga mu gihe aduhamagaye tukaganira tugahuza inama n'ingingo
turashobora gukorana nta kibazo nta kabi kacu yeah yes hama ubuza natwe ngo dukorane na wenyene umuntu akenewe turamuhamagara wo dukeneye turamuhamagara yes Moses mu kurangiza ikiganiro shaka utange message ku bantu babiri ni message ku banyempano donc muri rusange abaririmbye canke abakinyi ba firme ubahe message kinumva bashikiriza ututanga na message ku bakunzi babo donc abakurikirana ama firme twebwe na n'indirimbo zanyu nibihe bona wo dukebura ko canke wo tusaba twokora ya ikintu novuga ikintu novuga ku baririmba indirimbo mpimbazamana nibaje ku mavi cyane basengera umurimo wabo bahige n'ama message abantu bakeneye isi ikeneye cyane cyane ndavuga kuri new generation bihutire gutanga ama vibe ariko imitima igaragara vibe iraza tugatamba mbwa inyuma yo gutamba ugasanga ntacyo dusigaranye rero abaririmbyi ba gospel baje imbere y'Imana basaba message Imana hama baza gutanga ama message by'ukuri Imana ikeneye ko batanga hama abakina amareresi nayo abakusanzwe bakurikirana amareresi nabo abakina amareresi n'abayakurikirana wambwiye ngo mvuge ko bayakurikirana mwebwe muyakurikirana musapotinga bayakurikirana kuko hajya urinze wasohora ireresi urinze wayisohora biba ari ibintu bikomeye biba byatwaye ingufu nyinshi cyane akuritere bari kibazo uraruha urasana wewe rero wicaye muri saro uri kuraraba televiziyo uri kuraraba muri telefone yawe kuraraba filme urashobora ukakaraba iminota 30 uteramye ukaraba ukamenga nyene byari bivyoroshe kumbe akanora by'iminota 30 bagakoze indwi yose barasira groinze rero byasavye ingufu nyinshi rero ni mubakurikirane mu bashigikire mu baterere izuba vyiza muzamwateye neza hari ubutumwa nabwo wogene na soro kugira message mushikire Rebe umubwira ati igap yego kaba wihereje abanihereje Moses kandi ndagushimire kandi vraiment uranantangaje yego ya Jason ndakuzi kuri umuntu ushobora kuvuga nkuko ndakuzi umuntu uhoze mbere jewe no kuvuga ati ntaramenya ko kijijwe ndani nzivuga ati umutipe ni umutipe ibintu byaremereye ni umutipe agiye ibintu bikaze kubona ubwigongona n'amadrede murahoze ngo atajya bari muri meditation abaje yaruhinze ariko mu nyuma nza gutangara nza kumva ko kijijwe warashaka kuretse n'ivyo byo by'intuzenga je mu buzima bwanje nta nizoga nsi wabi ntibigetse umva nta n'inzoga nzi itaye ibyo n'ikindi kibazo courage cyane vraiment kandi congratulations merci beaucoup ugende utwibukije indirimbo shashu ugiye gusohora naho tuzoisanga ugira iki tube tugenda kugira subscribe kugira indirimbo izi dusange twaramaze kwitegurira hari indirimbo shashu iri kirakogwa urazi ko twe twanaburanye kubera ibintu byo muri studio hari indirimbo bita ndayivuga gute oya reka sindayivuge ariko iri mu gikoni iragogwa vuba murayibona ni indirimbo nziza cyane ni indirimbo mavura ndabivuga reka tugeze nga muzoyisanga kuri Moses official nyene hahandi nyene by the way ni mwe muragenda ahubwo mube muraraba mvura mwe muraryoherwa nayo mu komante ivyumviro mu nteri nege nyimbari ho bitagenze neza mumbwire kugira nkosore ejo nzobazanira ibintu bimeze neza hama tubandanye turyoherwe dukure mu mana yego Moses ndagushimiye cyane ndakwipfuje n'iterambere mbere ndakwipfuriza nuko umukama yo gushoboza akaguhezagara mu byawe nongere nshimire bakunzi ba Ganayo TV bariko baradukirikirana
impande zose aho baherereye ndongera ndabipfuriza nyene n'umunsi mukuru mwiza turahimbaza uno munsi waho twibuka ukwikukira kw'igihugu cacu c'u Burundi. Yari jewe Ale Alan inyuma ya kamera mariko muranyumva n'ijwi ryanje kakajwi gatonya kuzuye ukuri. Mbazi ngenda bibutse ko biri mushasha naho nyene canke ko utaragira subscribe ugenda uyikoze ko niho ibiganiro bimeze neza biza biraca kuri Yaga Nawe TV akajemereka naho nyine turagakeneye twereke ko ibyo dukora bikunze. Commentaire naho nikibanza twabasigiye nari nibagiye kandi ntidukoresha YouTube gusa turafise na group WhatsApp irimo abakunzi ba Yaga Nawe TV. Nimero muraza kubona kuri screen mutwandikire abashaka kuja muri group canke abakeneye ivyo dufashanya canke tuganira mugire aho muba kwibarutse hamwe na Yaga Nawe TV. Ubwenge ni wo mutima, ubwenge ni wo